ikuti. Pada-padanna Nabitta orangnya pemaaf, aja idi to pendendam. Gara-gara pilkada 2 tahun ni de' nasewada. Ya, Nabitta pemaaf, jangan kita pendendam. Nabitta tawadu, at-tawadu, merasa rendah hati. Aja tamatempo. Aro? Nabitta pemurah, aja to masekke. Iya ko makkedaki melo moto pemurah iya, nakia degaga waramparakku. Pemurah itu tidak mesti harta. Pemurah dengan tenaga, pemurah dengan ilmu, pemurah dengan tanda tangan, apa laku mupi tanda tanganna. Akkeda Bu Camat, aga to maengka lo ditanda tangani? Ah, lamo tanda tangani, tidak perlu ke kantor, apa takkala siruntu ni. Wah, kanja pa ko makkoi. Addampengengnga maraja, engka iya pura wita bupati, tapi tania ko mai. Tudangngi di kaderae, nappa naobbi ajudanna, pattamakangngi kos di ajena, kos kaki. Jadi mo kos kakina dipattama tokko ajena. Laleng atikku, naku mo kos kaki de to mulle murusu, magi muncaji bupati. Ya, Umar ibnu Khattab karakternya tidak seperti itu. Sibawa ajudanna mengunjungi daerah. Ah, sopirina. Tapi depa gaga Pajero yaro wettue, depa gaga Fortuner, depa gaga Land Cruiser, depa gaga Rubicon, depa gaga Alphard. Aga na pale kendaraan, nyarang yarega na onta. Kunjungan ke Palestin. Iyaro sopirna, iyanaro renreng nyarang ero, matteru. Di tengah laleng makkeda pangulutta Umar, "Stop!" Makkeda sopirna, "Magangare, Pung? Sedenre pa naiko maddenreng, denre pa naiko menyetir, pasti matekkoko." Makkohe, iko yase na iya tosi setiri. Perlu mare yang kali bangsa deh. Iko yase na iya setiri. Akkeda pangulutta Umar, "No, no, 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 na iya si setiri. Pamatekkono tu." Makkeda ro sopirna, "Aja, aja, aja. Aja majadi ita. Masa iya anak buah ka, masa iya sopir ka, nappa iya si diasa, nappa idi menyetir, idi marenreng nyarang, de najaji atu." Makkeda pangulutta Umar, "Matekkoko pada-pada muki." Makkohe, "Iko yase, iya si riawa. Taroni mangaji ka seddi juz. Unadapi ni seddi juz ku baca, iya si diase, iko si diawa." Ko diase sikko, iya si ro madenreng. Makkokkoe pappurano iko madenreng, iya si renrengi. Kubaca si juz, si juz. Kulettu si, si juz, si sambe sikki. Makkoro matteruro. Magi nadadapi ni pintu gerbang masuk di Palestin. Kamanani pejabat daerah e mabbarisi koro. Mabbaju seragam Korpri. Contoh mi, contoh. Depa ga Korpri ro tue, contoh mi. Kamanani te mabbarisi. Menunggu Umar ibnu Khattab masuk di daerah itu. Ternyata giliranna pangulutta Umar manrenreng nyarang. Iyaro anak buae diase ro. Bengngani tau di daerah. Magi nangka kunjungan daerah iyena. Sopire diase tue nappa Umar madenreng. Ade najaji. Engka naggere, "No, no, no, noko, noko, no, noko." Makkeda pangulutta Umar, "Magi naiko gerai na iya suroi?" Setabe, Pung, meloki dijempu, meloki dihormati, meloki dihargai. Makkeda pangulutta Umar, "Saya tidak menunggu penghormatan mereka, tapi saya menunggu penghormatan Allah. Soalnya saya sudah janjian, setiap satu juz saya baca Al-Quran, mesti saya tukaran. Dan sekarang giliran saya yang tarik talinya kuda ini. Maka biarlah saya yang tarik masuk di Palestin." Jadi pangulutta Umar renrengi. Sitenna iyaro ajena tallemmai seddi. Tallopoi. Nasappa siro sandala'na, nalolongangngi, nataro di awana lepa'na, nappa narenreng siro nyarangnge. Subhanallah. Nangka to tau mokos kaki'na dipasatto di ajena. Addampengengnga maraja. Iyaro anak buah ku de' disuroi, taroni, tapi ku idi suroi aja. Napalumpuammekki Puang Allah Ta'ala.